Bismillahirrahmanirrahim. Al-Idgham wa alil guril kirami barara wa sahbihi mutafidina khira. Alhamdulillah mushollian ala Muhammadin wa ali nabiyil mursalah. Asaminal kafiyatil khulasa wa amdatul bila khosasa. Wa ma bi jam'i unit wa amanatun ala julil muhimun islamat. Wa faqa fil bid'ati bi juz'in tajibal kalim wa hayatin lalu. Namu ala tawma fi syai'in syai'in ayyul rubi. Wa faqa ismut qamun fi sakan bi qawli mudarrun karon. Wa ma bi ta'in tuti qawli tasarrufi ala tatabain bilahan. Wa alayya wa tadbirna katakan utata wa sazar. Wa la kaidan masyadda fi alil wa nawi fakun binakin makubil. Wa dululin makilalin wa la babi wa la kabisasni wa la tasusabi. Awala misalini maharagani fikir majini tangan misusami. Fasun fi hakil amruan diltu wa diltu fi dolil stu tumila wa kina fikirna wa qarna nukilah. Fahatu hamzi afalas tamarafi mudari'in wa binyata imtasifi. Fa'abrin amudari'in minka wa'at ihdina fi ka'ida din takatora. Sufi ibtalika ifti'alidaan. Natati aruta ismu kati ibtana wa zat batakir dalan bagi. Dirini fatahu fi al-ibtila wa syatafi dalam hamzina wa takala. Fasun fi naqli harokati sakini ila qablaha. Wasa'ana umiyami fi nuami wa umiyami suguduhu numi. Kadaka zawajhin jalfu ulumin dilwawi lamat samin afardin ya'in. Fasahin fil mafulamin nahi adawa a'ilam penahar ajwada. Nahuma fi'in maswan managata sufulin wa fi'in syahar. Wa malifif alim minal hatfi wa min naqlin famaf'ulun bihi aidan kumin. Hajiluzil sama wal tajam iwat wa hatfu wa binakiru pama'arab. Wa mif'alan suhi hakal mif'ali wa alifal if'ali wastif'ali. Wa mislu fi'ilin fi dal inalismu dua mudari'an wa fi wasmu. Malamnya kan filan ta'ajud malakan biadda Allah wa bilan billah. Bisa kinin suhan beri tarik kami dirilin atan ana filin ka'apin. Wasul fi istima'i wa ila akhirih. Wa qabla baqi mimanin na idza kana musakanan kaman badan ada. Wa in ma akhiru qad jama fa yakusul isma wajibun ayuslama. Fa ini kharfin mustadat suhika aulan wa asun kerja. Wa ya pinta fa ilmu ta'al wala em wa salimat wa lam tu'al. Yuskulu sabika min wa ya wa sahaf alil wa ila da'af alin ka'awiyatin wa ahwala. Ila wa bisakin goro alif awiyani tasbih fi qatulif. In hurikatal iwa in sakanaka ila lughairi lami wa ya laikaf. Minawin ayain bi tahrikin usil alif sanit fil badan fatin mutasil. Wa kalbana mudima wa syadamu kan bara ma kusima. Yuskulu sabika min wa ya wa tasalla wa min urudi ariya. Fasun fi istima'il wal fasun fi ibdal wa innal ya'i. Bil aksita alama fulo lawas wa kaunu kuswanatin la yafa. Min lami fa'la asmanatal wa badal ya'in katak wa ghaliban jazal badal. Ibdalu wa intakun analifu lafaz fata kafi wajini an yulfa. Kata ikan minal maka makjoro kata ida kasabu anasya. Wa anisradun barat kalimata aluf ya lama afluna mikab dita. Wa sarman munufi jamin kama yuqalu himin inda jamin ahyama. Bitul wa min wadada min alif wa ya kamu kinin bidalah aturif. Wal wawala man wadafat yang qalab kamu tayani yurdiyani wajah. Sahawu fi al-tamu fi al-wajani wal ilal aulakal khiyar. Macam udi ainan ila asakam fakum bidalil fi haituan. Kamasdari mutala ainan wa fi al-minhu sahihun ghaliban aw hiwal. Fi akhirin aqablatan si al-jidata falan ada adan au. Wa ya ani klip alifan kasun tala wa ya atas kirim bima bintaf ala. Kada kaya amplakan jawa umman huwa jani fisani Dul kasim mutlakan kada wawan yuda mawan asir malam ya kenaftan atam. Taisul di minafatin golib wawan wa ya an isro kasnya golib. Amadani til haniyal hamzani min kimatin yasun ka asir wa tamin. Wawan hamzan awlan wa min rud fi patibari sibu fi al. Tabar talan ya fi ma'u illa man wa fi misli rawatin judil. Kada kasanila yanan ikana famata ma fa'ila in kaja min al. Al-madu zida salisan fil wahidi hamzan ura fil misli ka akhiran isra alifin zida wa fi fa'il ma'u ila aina taktufi harufu ibdal yada tumuti ya fa afdilil hamzata min wa ya fi ziyadati hamzatil basli wa imuni hamzun al-kada wa ibtalu matan fil istifhami aw yusahalu wa fis minis dinib numi sumi wasnini wa amri'in wa ta'ani sundafi wal amru wal masdaru min wa qad amru sulasi kasawab duwan fuda wa huwa li fi'li mandini tawa ala aksara min afatin hanjalah ilwasi hamzun sabikun la yasbutu ila itali bi katas bitu tasrif wa min ziyadatan bila qad tapat ilam tapail hujjatun kahadilat wal hawa fa kalima wa lam tarah wa lam fil isyaratul mustahira wa ta'u fitanis wal mudari awana wal istifali kal mutawa'ah wa nunu fil akhiri kal hamzi wa fi nawi muruk nawi qatar farin asolatan fi kata hamzun akhirun bata alif asara min harfannya la tuwarati wa kata hamzun mim sabaqa salasatan ta'silu hatta haqqaqa wal ya kadal wa bi illam yaqa akama huma fi yu wa wal ya kadal wa bi illam yaqa akama alifun asara min aslaini sahiba zaidun bi ghairi maini wa komitasi huruf simsimi wa nawi wa kufu bi kalam nimi wa inya ku sa'idati fa asli baca alahu min lil asli wa fil lama ida asul tadi tara ijab pari wa fi suki bidim li fil ka fil usul fi waslin wa zaidan bilah diktu fi wa
wal harfu ila kama asma la jalal jamu zaida misla tadi. Kada fa'alilan wa fi'alan wa man ghayra rizati awin aksin nama. Wa fi'alun fu'alun wa inala fa'alalin khawa fa'lalila. Ismi jaratan fa'il fa'alal wa fi'ilin wa fi'lan maf'ul. Kamun tahu arba'un cerita wa yuzat fi famasatan ata fa qasala si aqadiru aw sakar wa jadal sadana aw zaidan semua atin asmadaka. Wa fi'ulan ummi wal aksi akil kasim taksisa fi'lin bufi'il. Wa ghairu akhiri sulas tawadu wa sirati saskina sani ta'um. Tas minunju inta cara tama yuzat fi fama sab'an ada. Wa laysa atna min salasin yuraka fi la tasrifin siwa ma ghayra harfu masubu min asri bari wa masubu min bitasrifin yari. Al imalah kata lati talihatan min siwa min idza makana ghairu alifi. Wal fataqo la kasiro in bitawraf amil kalil astari mil tufal Wala tu min malam yana tamakuna tuna samain ghairu hawa ghairuna. Wa qad amalu li tanasubil bila wa ta'isa wa qaimat wa ta'ala wa alifatan wa qad alatu min sababin lam yatasil wal kafu qad yujibu main fasil. Maka pun san maraing kafa bikasiro kabirin asfu. kata idza kutima ma la yungkasar aw yaskuni sira kasri kalil awir. In kana ma yakufatu mutasil aw kata harfan aw harfain busil. Wa harful istilah yaqafu mudhara min kasrin aw yawakala dhufura kasrun fasul kala fasmu atfadir hama kama yamin lam yusab. Kada kama yali kasun aw yali tal yakasin afsukun kecuali. Kata-kata lil na'iba fasutu fil kafin aw akan jaba atin. Wa kada batulain fi ilin ila fil kama di khafatin. Tuna mazidun aw syudud wa lima talihat nismal atimah. Al alifan mudalaman mutarab amal kadal wa fi ummin ya khalaf. Al waqaf warubama uti al abdul wasim ali waqfi nasran wa fasam tadimah. Wa waslu bi ghairi tarikin bina uti masada fil mutamitu Wa sina. salil la yajib fi kulli ma farika tahrika fina inna zima. Wali sahat man fi siwa man khafada bismin qawlika tidak maqtada wa fil istifami injuratu tif alif wa ulihala intakif. Oleh sahat man disiwa makai au kaya ngai majzuman marai marau. Wakif biya sakti ala fil mu albil hadi akhirin ka ati masal. Qala la tajamita suhuma madha wa ghadani fil asin. Fil waqti tatanisil isma ju'il ilam yakun bisakinan sahawi wa naqlu idan nadil muntani wa daqatil mamzila sayamtani. Wa nakufatin fi siwa mamzila ya roba sirna kufina qala. Makarokan tinikun ali sakini tariku la Wa yahdula. asmi damata au fi kama laysa hamzan au alilan inko. Wa guriyatani sima maharaka sakuna aghfrafi mataharaki tanwina bil aswaqina umur nusumrati lakufi. Hatu ya mangkusi ditani ni malam disab awlam min subutin falama. Wa asbahat idan wana wanan wasifa alifan fil waqfi nunu wa qulib. Wa hadithil lakum fi sifati radi silatan ghalifati fil igmari. Tanwina nusrafat sanil alifa wa fan wa til wa gurifat min difa anasab wa guru maslufu mukarrara ala ladzi qulu min tisra. Wa ma'afailun wa fa'il fa'il fi nasabin abna anil yafaqubil. Wal wahita tul nasiban bil jam'i ilang yusawi wahidan bil waqfi. Wa ayakum kasyadil mafaati facatul wa fatu aini mujizim. Wa dha'ifi sani min sunai dulin kala wala walai. Cibil imalatun fi wal mawal. Wabil akhin ukhtan wabini bita alif ayun su'abah wa fatah. Bisa metasi afat tasmah aku masih hari tafiyah. Wajbur firat hilang imam minhu khutif jawajan illa makuratu. Dimasi wa la sukan awal malam yaqaf lafsun ka atil asyari. Idafatan waktu atan fi ibni awab amalahu ta'rifa bisani wa jawab sumbi sadri jumatan wa sadri maruki mamajan wa lisanin tamama. Wa hamzu timadin ila fi nasab maka nafitasiyatin lahun tasab. Watamu makanakat tawila wa kadza makanakal Wa jalila. alhaqu mu'allam arya min al-misal wa hikmata uliya. Wa fa'aliyun fi fa'ilatan tujib wa fu'aliyun fi fa'ilatan hutim. Kalau seminawi taibul mutifat ta'iyyun maqulan bi alif. Wa alamat tasnya tahdini nasab kami sudah bisa mitasi wajib. Wa nawa khain fatkusani yajib wartuwan iyakun anu kulib. Waqila fil marmi marmi wa tira fi istimalihi marmi. Wa ulidal qabing fi ta'al wa fi'il wa fi'ilan anahu maftawa fi'il. Wa hatu fil rubi'an ahaku min qalbun wa hatmun qalbi salisinya'in. Wa alif al-sa'iza arba'an azil fa kadaka yal mengusif khamisan uzil. Yusibiyal mulki wal asri mala walil asli qalbun Wa yutama. intakun tarfa udasan isakan faqal buwa wa nuhat wa hasan. Misluhu mimma hawahu ribata ta'nisin amma tadawla tasbihan kayal kursi zabin nasab wa qulumatani kasru wajab. At-tazhir Wasakharu jududanil adilati wa dama'al muru'i min hatawati. Wa syatatar kuntun adalah sunnah dan hak utagi masulasian kasar. Malamnya kan pita yura dalam pasti kasyajar maka koren wa khamsi. Waktu kita dari sima sabar tamin ma'anasin arin silasian kasin. Waman bitarhim sogor takabil asli kal utarifa yang mitofa. Akam yang rasa fita sirma yang sab awlam wa kamilin mang rasa fita sirma yang sab awlam lam yawi garita isalisan kama. Wal alifu sanil masjid tujid alwawan kataman aslu fi yujalu. Syada fi idin uyatun muhrim jam imin jamal taswir. Wal tuti asasan yang dalil kulit pakai matan sayir koma tantu wa inna tasgiru baru hayri bainahu bainahu bayru fadi wal bayri.
Wa inna tasgiru baru hayri bainahu bayra fadli wal bayri. Wa alifat an sidul kasri mata zada ala arba'atin nasbita. Wa qadirin fi solamat dala ala tasniyatin ujabin tasyin jala. Wa kaza ziyadata fa'lana min ba'di arba'in kaza farana. Kadal mazid akhira li nasabi wa juzal mudafil marakabi. Wa alifat an syi'asim mutawata'un fasalaini udah. Kada kama madata afa yang sabak kama dasakra nama mabil tahap. Itu lihat tasgiri min qabil alam tanisin aw madadi fakun Wa khatam. haidun an biasi kullu ma khalaqa fil baina hukum Wa rasulullah. jayyid awi dia qabla taraf in kana ba'dal ismi fi mal hadaf. Wa bi ilmin tahajam yusil bi ila amsal taskiru sil. Wa ilm ma'af wa ilim lima faqo kacali tira min durahima. Wa ainani ali sulasi idza sakartahu namu kudain fi qada. Sama taksir wa khayru fi zaidai sarandai wa kulima da'u kala alam. Wal ya'al wa udil jama' tamaka haiza kullin fawa hukmu khutimah. Wal mimu awla min siwahu bil baqwa wal hamsu wal min sawu sabaqo. Wasina wa tamin ngapustadin azil izbil bina sami faqo mamukil. Wa zaidal adiruba ikhtiu malam yakulan isra wala khatama. Wa rafi ushabi masjid qasida fudu nami yudafuduna mami tamal adab. Min guri mamad wa min khumas suratul akhirah fi bil qiyasi. Wa bi fa'ali la wasyidi intika fi jami'a faqo salasin bitaqo. Waj'al fa'aya gari dinasab sididakal kursi tatsati arab. Wa bil fa'ali wal fa'ala jumi akos sakra wal adra wal kasat ba'a. Wa bi fa'ali lasma'an fu'ala wa shibahu latain aw mizala. Wa haidun asulin afa'ila wa sata. Wa haidun asulin afa'ila wa sata fil farisi ma masalah. Wa wailun li fa'an wa fa'ali wa fa'ila umana ma'ana wi kahili. Anamba'an afila ufil mu'allaman wa mun afin wa ghairu dakakol. Wali kari min wa bakhilin fa'ala kadalima qadlahu wa Wa kujuila. fa'al nisma wa fa'il wa fa'al wa ma'al la'ini fu'la min syamal. Wa syafihati wa qim amad wa huma wa qala fi ghairihima. Fi fa'al nisma mutlaqan fa'ala wa alifu alifilan hasol. Api fu'lin fa'ilun wa kafid yuqasu qaliban kada kaya torid. Wa mislu fu'latun lazamu fi nahwi tawilin wa tawilin Wa tahya. sya'afasun ala fu'lana aw untahi aw ala fu'lana. Wa fi fa'ilin wa syafa'ilin warad kada kafi aw sawi'an dan darad. Aw yakun mutrafan aw mislu fa'al juga wa fil ma'qulin faqali. Wa fa'ilun andan lahu fi'alu malam yakun fil amiti lalu. Falun fa'latun fi alam lawa ma wa qala fi ma'inul yaminuma. Wa mislu fa'al kuma dzikir wa dzani fil mu'alil man nadaro. Wa fu'alin li fa'ilin wa fa'ila wa fa'ilina wa adilin wa adilah. Li fu'lan isman sawalaman fi ala wal wat'u fi fa'al wa fil qalalah. Fa'ala liwasun ka qadalin wa zamin wa halikin wa mayitun bihi qamin. Fi namira mirid tiradin fa'ala wa sa'ana wa kamilin wa Wa kamala. nahriku perwali fi'latin fi al wa qad yaji ujamuhu ala fu'al. Malam yudha'af fil amidu alif wa fu'alun jam'an li fulatan urif. Wa fu'lan ismu ruba'i bimat qad jila qabla laminil alam faqad. Fu'lun linawi ahmarin wa hamra wa filatun zaman binaklin idura. Wa zamu fi fa'ilin aw fi ali musahibai tatimin aw ilali. Ismu dakal ba'i bi masalisina fi'latun an mutarat. Wa ghaliban ala mufilan fi fa'alin ka qalim suridan. Wa ghairu ma'qulu fi mutarid min asulas man bi afal nyarid. In kana kal anaki wa dira'i fi matin wa ta'nisin wa atil ahrufi. Li fu'lin sasaqayan ainan aqul laruba inisman aidun yuj'alu. Di kasaran bimatanya fi ka'arsin wal asuja akasufi. Afilatul akhlutu mafilatul mata akhlu jami'ullah. Kaifiyati tasnya fil maksuri wal mamdudi wa jam'ihi matasihan. Wa nadirun aw dutirun gurama qadamtu amri inasinin tama. Amanau itla ana yuzirwah wa sibatin wa sadaqas surjirwah. Wa sakinit tali ya ghairu fadil khafifu fi fadin faqalan katrawa. Sakinal aini wa anasan pada mutataan bitai aw mujarata. Wa salimal ali sulasatul man alil isba'u fa'u bi Wa masukil. fa'ali faqlib qablaha fi tasnya wa ta'id dal ajmana tanziyah. Wa fata api munsuran di mahudif ain sama tau bitain alif. Waqti mintal maksudi fi jamin ala hadil musanna bi takamala. Dibawin alam di maghrib madikir sahibah masyaallah ala naklin kusur. Wa ma kasarawin bi wawin sunaya wa nahwin fa'in wa kaisain wa hayya. Dibawin awan juna ghairu madikir sahibah masyaallah ala naklin kusur. Juga ridatu klabu bawani alif awliya makana qablu qatulif. Kada latil ya asu naul fata wa jamidul ladhi umlaka mata. Akhirul maksurin tusan nijal wiya ingkana an salah satin Al murtaqiya. maksur wal mamdud. Qasudil matikiran isma'u alai wal asufi khulfin yaqau. Wal adibun nadir ida kasrun mata matin binaklin kal hijja wa kal hijja. Kamas dari fil lagu qad bi abi hamsi wa sulin karawa karta'a. Masah kau qabla akhirin alif wa matu fi nadiri hatman urif. Kafi alin wa fu'alin fi jam'i maka fil atin wa fu'alatin na wakhtuma. Falin nadir ma ay akhari sukutu qasin fi qiyasin dohiri. Wa fani kemaluman. Sidas minis tau coba mika bledara fathah wa kana nadiran kal asad. At-ta'nis wa mutlaqul aini fa'ala akidan mutlaqul fa'in fa'ala au qida. Ma fi ala fulla fa'ula wa fa'ila afil ya mafula. Fa akbaruhu nabi an abadi ma yakunu fi filu kota kodama. Kadaka hulata masuk Lima dia falahu afila umusalasalaini wa fa'lalahu. Kadaka hulata masuk wa azuli ghairi hadis istindalo. Wa ka kubar usam ya sifat radikra wa hisban ma'al kufura. Wa marata waznu falajam aw masdar asyifatan kasyab'a. Wal istiharu bima badan ula yubdi wasnu urab wa tula. Wa alifatani sidul qasid mata zada ala arba'atin la yasbuta. Wa min fa'in ka qatil inta bi masuk wa huwa li fanitatan tani. Kada kami falin wa matalihi tal harfi min fasudun fihi. Wala tali fariqatan fa'ula asna al mif'ali wal mif'ila. Wa yurafu takdiru bidamiri wa nawi karati fi tasiri. Alamat tetani sitaun wa alifa fi asamin qadaru takatakif. Al
hikayah wal alamah kaya nabi ba'di man in ariyat min atifin bihak darah Wa in tasif kana bi man arif wa nadirun manuna finat min urif. Wakul manuna wa manina muskina in kala jago min kamin fitona wa fatana jam nasilita wa alif biman bi isrida bin ismatin kalif Wa liman qala atat binti mana unu kabatal musanna muskana. Wakul manani wa manani fa'tali ifani fitnai wa sakin ta'jili Wa fani kiman man kurin bi man wa nani harik madala kana asbian. Iki bi ain maliman kunin su'il anhu biha fil waqi awina tasil Kam makain wakada kakam kain wakada wayan tasib tam izudaini abi isil mentusib Wasta mikan hubiron ka asra ami atin ka kami jalin Wa omar. ajisan tajaro min wara'in maliyat kam harba jari mujhari Mayis bistu kami kami muslima mayis ta isrina kakam sasang sama. Al-adat walbabu fa'ila min lafdi adat bi halatai qabla wawin utamat Masalah kisah Nabi hadi asara wa nahiya qabla istinat kuro Wa fa'ilan bi khalatai adi fi ila murakabin bi mataniyafi. Wa in arata misla nisani merekapan fajib bitar kita Wa in duri jalal akali muslima faqafa muca'ul lahu kama. Wa in duri pada lagi minubuni tutif ilahi misla badin bayini Wakti mufitani sipita wa mata dakata fatkur fa'ilan bi ghairita Wa suminis yani fama faqa ila asyaratin ka fa'ilin min Wa in fa'ala. kuni fa'adatun merekapu yakul bina wa ajuzun bagi urabi Kama yazum murakaban bi muslima ya isruna fasawiyan huma. Wa ma'insil isnari tisina bi wahidin ka arba'ina hina Wa yani ghairi rafi wa fa'il alif wal fathu fi juz aisi wa ma'ulif Wa awli asyarata satain wa asyara isna idza usata sa'udakara. Wa lisalah satu mati satin mama bainahuma in rukiba makudima Kama aghori ahatin aitama ma faltafa al fasta. Wa kula dan ta'nisi ihda asyara wasinu fiha atamim kasyara Wa hadai kuraslan fi asar murakiban fasida maktudin dakar Wa mi'atan wal alfali fil atif wa mi'atin bil jamin nasan qadrati. Jarit al mumizat turi jaman tilatin fil akbari Salah satu bid'ah kilal asyraf fi atima ahadu mudakara. Al-adat wa iyak al-ikhbaru billahi wal ardi walami wa iyakun marafa'at silatu al-domiru gairuha ubinu wal falsol Insya sawu silatin min huli al-kasawi wakin maqallahu batal Wa akbaruhu nabil an amadi ma yakunu fil filu kota-kota. Kadalina anu bi asabin abin marisyatul faro imara'al Kubru ta'khiduna ta'rifu lima ukhbira anha guna kad futimah. Wa biladina waladi akhir mura'yan faqam silati Awladi darabtu zaitan pada darabtu zaitan kana fatil maqadah Fama siwa mufawa situ sila aidu wa khalafa mudik takmila. Kila akhir anu biladi khabara'an nadim tataan kubistakor Ama walau ma waqad yali yasmin bi fil mutmari ulika abidarin akhari. Wa bihi ma tahditu miswala ila ala wa awliyana fi'la Nawla walama ya zalmanil ibtida idam tinaan diwujudin akodah Wa katutil faqala fi nasri dalam yakukolon ma'a qadu bidal. Maka ma yakun min syai'in mafalatil latil wiha wujuban ulifa Faslun law wa imudari indala hasurifa ilal mudi nahu law yafikafa. Wa yakil ikhtisas bi fidika in lakin law ana biha qataktarin Law harusatin fi mudin wa yakil ila uhum mustaqbalan lakin gufil Awamilul jasmi. Warubama rujika ba'da qasami satin billati khabarin muqaddami. Wa inta wala ya wakau bihi habar fasyatara jibu lakan bila hadar Wajib lada jisman sarta wa qasam jawab ma akhir tafawal musyazam. Masyadulubna an jawabin kutuli mana suka tadi ini mana fuhim Wajasun amnasun nifil ini surfa awawinin bil jumatan itu nifah Wal fi'lu mimma itu jaza iyaktarin fil fa'a wil lipitas season komen. Taklukul fa'a idal mufaja'a ka'in tajud idalan al mukafa'a Fakhrul bifat min jawab bila juni sarta di in gara lam yajain. Wa ba'da madin lafukal gaza asin warufu ba'da mudari'in mahan Wa ba'da madin lafukal gaza asin warufu ba'da mudari'in mahan Wa madiyain amdari'an itu fi ma'am takhalifaini Fi'laini yaktatina syatun kutima itu jaza awa jawaban Wa musima. haithu ma'ana wa harubit maka'in mafakil atawatil asma Wajib in wa man wa ma ayun mata ayana idmah. Bila wala min taliban do zasma fi kada bila molama Irafil fi'li wasatahatu an wanasun fi siwa ma rafaqtal min ma'adun rawa Wa in anas min kholisin filun utif tangsibu an sabitan amun hadif. Wal fi'lu fatal fa'ifi raja nusib kanas bima ila tamaniyan Wal tasib amru in kana bi gharf al fala tansib jawab wa tusma bala. Wa syartu zajin bala nafin antado in qabla dun takhallufun yaqa Apada ghairu nafi jasmani tamit idgaskutil fawad jazaa'ut wa susid Walau kal fa'in tufid mafhuma ma'kala takun jaltan wa tutirul Wa jaza. ba'da faja'a binafin aw talab mahdain aw satru ahad min nasab Watil wa hatta halan am awala birfa'ana wa sibil mustaqbala. Wa ba'da hatta kada idmaru an hadmun hajud atau tasuru jahaja Kada pada awida islahu fi madu'iha hatta awila an kofi Lafa anak mil mutiran amut nira wa padana fi kana hatun utmiro. Wa faina la wala mencari tuzim ilaru ana sifatan wa in udim Aku lauli yamin wan subar fa'ida dan bi batifat an Wa waqa'a. nasabu bi idan musaqbala in sudirat wa filu badu musalah Abadum amala an hamlan ala ma'uktiha haisus tahqas amalah Wasibiyya wa rafasari wa takit tafifa min anam hawa putarin. Wa filan nisi dua kekadapi an lakata ilmati madidan Nufamu dari in ida yujaratu min nasibina jazimin katas aku. Malam yang sorib wal itirun Qautana sumin surid bilman wal masrufu qatlayan sorib Nama yakun min maqasan fafi irafina tajawarin yaktafi Inda tami min masifan wa nukira min kulimat tarifu fi asaro. Abni al-kasri fa'ali alamamu anasan wa nadirun jusyama Wal adlu wa tarifu man yas'ari dafi ta'ina kastan Wa yutabar. alam syarfu in dila kafa'ali tauqidu au kasu'ala Maka yasir alaman di alif jidati ilahakin falai sayang sorif
Kadu wasin yakus fi ila awalabin ka ahmadin wa ya'lam. والعجمي الوتيرة تعرف المعجزة على الثالث سوفهم تنا والجهل والعدم تذكرا سبق أو جماعة كهند ولمن وحق أو قصلة أو كثير أو سكر أو زيدانيس من رأس أو زيدانيس من رأت اسم ذكر كدام أناسن hain mutlaqo pasartu man il arika nuhur tako Kadzaka khawi sayyidai falana ka atafana wa ka asbiyana. wal alam asfahu murkafatar kita mazinnahu ngati wa kari bi sumi au bi malahi bi fal israfu man au yahiq wal jarwi la bi hadal jami subuh tada umuman man i pada tilain min bakal jawari rafan wajaran ajri kasari Fakun jam'in musbihin mafa'ila awil mafa'ila bima in kafila. wawaz masna wasula saka uman mahijil arba'in falu lama Pamalu adrin ma'awas sudah berfilaf nimas nawasulah sewa qalun wa akhyalun wa af'al masyufatun wa qadana lan man'a fal adhamul kaduli kauni mudi fil asli wasfanin sirafuhu mani Wa aliyana aridul wasfiyya ka arba'in wa aridul ismiyya. wawasun asli mawazun af'ala mamna atak nisibita ka ashala wa zaitun fi muslim min ayura fi ta'if alisin kutim wa alifutan simut lakan mana surfal ladi dawa kaifa mawaqa aswarhutan minun atam bania manan biya kulnil ismu amkana Menurut taukidi. Wa abdilan nabata fatin alifa wa kan kama taqulu fi kifan kifa. ila hadaf ta'aful qiyam min silatul aslikana utima wa di khafufatan lisakin uradif wa patagori fatatan ida takif wa alifan jid qabla al muakkida filan ilan min inasim istiga malam nakau kabatan badal alil lakin sadidatan maka surah ulif Naw syayin yang dubil kasima ya kaum musawun nawais musafiya. wa hadifu min rafa'in hatain wa fi wa ma yashakul mujani fatalu barafan gurya wal wawiya an kasayan asaya alam marah difanau ila alifa iyakun fil akhirin fil alif maskulul qabla marin bina janasa min taharukin qad ulima Wa ghairi imamin tawali fi jazawa akhirul mu'akkad ditakab riza. Al-Fatah fi qasam musak fala wa qala ba'tama wa lama qadala ya kitanif al yafat ya delapan asyaratan imatal ya fil fili tawqidun binuna ini makan yadaban wasidahuma asmaul af'ali wal asfat kadalladhi astai kayatan kakab wal zambinan naw aini waqat wajab Wa ma bi khutiba ma la yaqidu min musbi fi so tanjut alu. kupi tangkir dari nawanu min wa ta'rifun siwa ubayyin wa malimatan lubuna min amalaha wal akhir fi ma amal kadar wa yaqal hana subaini wa ya'malin khabda masdarini wal fi'lu min asma'i alaika wa kadaduna kama ilaika Wa ma bima nafal ka amina ka sura ghairuhu ka wa haitatan najur. mana fa'an fi'lin kasyatan wa sawwa fi'lin maka da'a wa fama at-taqdir wal igra wa kam muhadran bila ya dalam mugran bi fi kulli makaf silah masyadda iya ya wa iya unasitu an sabil qasim qasan tabat ila ma'al afi ayat takrari kadda goma daigoma ya dasari Wa tuna aftin dalai yang sufa masih wa usatru fili ila yazama. ya kawasyar wa nahwu nasab mahajan masitaruhu wajab al ikhtisas waqad yuradatun aliyan tilwa al kamis lilan rub'as khama badal al ikhtisas kanidain dunya ka ayuhal fata bi isra dunya at-tarhib tarhimani kalidiran rakamatun ita maninta yasluna ahmad ya Wasta milan namu firan ka asra omi adan kang beri jalan omaro. aqul al awal istamuna ya sabu ya sami ala sani dia wa jalu ilam tan liman kama law kana fil akhir wa antum fa inna wa tabada hatim mau di fal baqiya sami luma fiha ulif wal ajzati min murakabin maqal tarkim jumlatin mada amrun naqal Arba'atan fasoitan wa huwi wa waya'in fi mahfatun kufi. Kamal akhiri fi fi'la dala injdalan sakinan mukamila ila rubiya fa ma faqa dalam tuna ida fatul isnatan mutam bihat fi fi rubadi wa tulaka himama min hadhihi la qatala fa ajzati min murakabin maqal tarkim jumlatin mada amrun naqal Tajizan mutlakan fi kelima unsab waladi katrukima Tarhimani dif akhirul munata kaya su'af banda asu'ada. anu bah maka irun wa abdiya wa abda man tinjal ya dasukun abda wa fi kan sudah asakun atarit wa inta sakal mata la tasid wa syaklah man ulihi mujanisan yakunil fathabi wa min labisa kadaka fatan wasilita wal alif man kadaka taninul lati bi kamal min silatin aw girihan kal amal Pamudal mutwisi lubi alif matluwa ingkana mislah khudif. wa yundabal masul fil risahar kafi rozam zaminnya li wa man habar malil munataj alimantu bin wa manukir lam yudab wala ma'ubima al istighosah walamu masdugiat aqabat alif wa mislus min ta'adubin ulif wafta ma'lam wa atu fi inkaru taya wa siwal dalika bil kasri dia Ditastuki sesumana dan khudif bilang muftakan kaya lil murtatab. asma'ul lazimatan nida wa sya'afi sabiqut qarifu al wala takis wa surah fi syi'ri fulu Fisabul unsa wasnu ya khafas wal amru hakada min asulasi Kafulu ma badu ya khusu bin tak lumanu namanu kaza wa tarada al mudafu ila ya takalim afini ta fati umati arab tafsir awif tamamnya ya taibat Wafatun aw kasun wa khasfun samarfiya bana umaya bana amala waj'alna makana. tansuhali li fiya ka abda faslun fi tabil munata fi nawi satal sati ausi yang tasib tanin wa damafta awalan tusib wadu isyaratin ka in fi ka ingana tarku yufitul ma'rifah wa ayu hada alli warat wa was'ayin fi siwa hada yurat Wa ayuha masubal pada sifat jalsimu biro bila dadi wa marifah. yakum masuka al manusika fa fi wajhani marafu tako mama suar fa wa insib asala kamustaqilin asaqan abadala ata
Tapi adi domi mudhofu duna al-alzimhu nasban ka azaidun cahyal. An-nida wa aksarullah mitawidi wa sataya Allah ma fi qaridi. Papitiron khususam uyama al ilama alliwa makil jumal. Wa amsi matiran minami milausi kokon temin kuyina. Wa tamu ilam yalil ibnu alama aw yalil ibnu alamin bad Wa khutimah. lahu zadidun ma waftana minha wa ajrun nasaidun latahin. Amufratal mangkar wal mudafa agasib hahun sib atiman khilafah. Wani dima mana bana qoplita wa zaman tertibina in Tapi cutita. ma'araf al-munatam kata ala di firafi kutubida. Wa takafil jismi wal musyarilah qalla wa ma ya'fasur anillah. Wa ghairu man bin wa man baca musakosan katu araf alama. Wal hamzu dimatin yunal fi nasab wal hamzu lidani wa qaiman dib awiya wa ghairu wala talafsi tunib. Walimuna dana iyo kana iya wa ewa akada aya sumhalu. Al-badal. Wa yubdalu fil umunan fil ikamanya si ilaina yasta'in bina yu'an. Wa yubtalu minal filik amin. Bapak dalam mudimani hamzan yali hamzan kaman dasyurat ka Bapak dalam mudimani hamzan yali hamzan kaman dasyaitan al-ali. Awik tada badun awis timala ka anakap yaja kasimala. Amin damir hadirin dohira atau tibdu illa ma'i hatatan jala. Kasiru khalidan wa qabilina dawa riwa qawwa khutaman muda. Wadali itrafi juin kosan sohi batuna kosan muratun bihi suli. Mutafikan abata mustamil alaihi al-fa'ak amatafan bibal. Tabiul maksudu bil hukmi bila wasifatin wal musam badala. Atfun nasak. Fatif alas min sifi filin fi'la wa aksanis ta'mil tajidhu sahla. Wa khatamat fu'in badah wa nasabi wa atfakal fila alal fili yasih. Fi'at fi amil muzan kakati ma'mulutaf ali wa min kuki. Wal fa'u qad tafuma ma atafat wal wawu illam sawa yang faradat. Wal sya'in jalaziman ikutata fin natmi wan nasri sohi musbata. Wa abdu qabitin ata'atin ala damir qadin najiman katsu'ilah. Wa mislu fi'lin fi dal ila ismu wa mudhari'an wa fi wasmu. Wa in ala dami raf'in tasil atat tafahu bidamirin fasil. Wa qul bi alisani hukmal awali fil khabaril musbati wal amru jali. Wa bal kalakin bada masubayiha kalam akon fil marbagi bal taiha. Wa awli lakin nafyan aw nahyan wala nitaan aw amran aw isbatan dalah. Wa ambiyatif isra hamzah tasfiyah aw hamzatin anudi ayin muhniyah. Pertama aku padil wa ida la yufidun kilab semun pada. Khayr abi qasim bi aw abi bi yashuk wa idrabun bi aydanumi. Wa bin kita ilmu bi mana bal wafat intakum iman ku yudat bi khalat. Rubama uskitatul hamzatu in kana khabar makna bihat ya min. Fatih biwa min sabikon olahi kofil hukmi amu sohiban Pada muwafiqo. bihat tak ala kun wala yakunu ila ghayatan ladhi tala. Khusus bi fa'in afama la sasila ala ladhi istakara annahu silah. Wal faulu tartib binti soli wa tumalir tartib binti soli. Fatif wala la yukni masbu kasofa hada wabni. Fatih biwa min sabikon olahi kofil hukmi amu sohiban muwafiqo. Qad fi'at la tunfas babala lakin kalamnya kimruun lakin tala. Salat kumutlakan bi wawin tuma fahata amal kafika sidqun wa wafa. Kalian bi harfin mutba'in atfun nasab kasus bi wudin masana iman sodah. Al atof. Mana bisin tabil bakri wa sa'ib dala birmadi. Wasolihkan ibadaliyatin nirofi gerinah wiyagula muyakmuro. Takut yakunani menakkaroni kama yakunani mu'arrafaini. Fa'uliyan mufakal awali ma mufakal awali natu yali. Fadil bayani tabi usibu sifah haqiqatul qasdubihi mungkasifah. Al atof imadu bayanin aw nasak wal gharudul ana bayan masakat. Atau kid. Wawat mana rafilati konting fasol akid bi kula dhamir tasol. Kadal hurfu gharama tahassola bihi jawaban kana amma Wala kabala. tu idza dhamir mutasil ila ma alaf daladi bihi wusil. Wa minna tawqidu lafdiyun yaji mukarraran ka qauli kadruji truji. Ana itu darofi wa akademi wa sahihuma wal qaidu lazamah. Wa intu akid dhamir al mutasil bin nafsi wal aini fa badal munfasil. Wa pikir tapi musan wa kila al-mazi fa ala wa bizni af'ala. Wa yufitakatu man kurun kafil anu hatil pasratu man usamil. Faduna kulin qad tajiu ajma'u jam'u ajma'una summa jam'u. Fadakulin akadu bi asma'ina semua. Wastamalu aidon kakulin fa ilamin am fi tawqiti mislan Wa nafila. kulana kifu syumlu wa kila kila tajamil bidamiri Wa musala. jumma bi afalin tapi amale sawah wa tandakun mutabi'ah. Bin nafsi au bil aini ismul kita ma'adamira tabaqan mu'akkadah. Anak tuh. Wama minal manuti wa nanti kun yajuzu hadfu wa fi nati akil. Warfa awin si ing kota tamut maramutadaan ona sipan layataro. Fakta awat fi yakun ma'ayana fi dunia au ba'da hakta mu'lina. Wa inna utul kafurat wa qatalat muftakiran li dzikrina utbiat. Wa naqtu mamulai wahidai mana wa aman atsbi garisisna. Wana tuh gari wahidin idah talaf atifan farik hula idah talaf. Wana atu bimasdarin kasiro fal tazamud ifrada wa Wa tatkiro. na'una iko abadi telafi wa in atat falkula azamatu si. Wa na'atu bi jumlatin menakara fa'utiyat ma'utiyat ja khabarah. Wa na'tu mustakin kasubin wa dari pasibihi kadal wadi wal muntasib. Oh la tatawhidi wa tatkiri awsi wa makal fi'li fakum makafau. Wa yutafit ta'rifatan kirima lima talaka berbiko min Wa kuroman. na'tu tabi'ul mutim masak biasbihi awasna bihi talab. Yajba'u fil arab al asma' wal la'tun atau kitun afun wa badal. Af'alu tafdil kalantara fi nasmi rafiki aula bihi fadlu min asudiki. Warahu dairana sunna khawata akabafilan wa kasarun sabata. Kamis limi man anta khairan walada ihbarini taktimuna zan Wa in marota. takun fitil ilmi sakima falau makun apatan mukaddimah. Ada idana wa tamana ma lam tadwi ma bihi kurin. Fatil wa al dikuna mali marifa udi fadil wazhaini anjil marifa. Fa'ani mangkurin untuk awjudita ulzimatat kerana ayu hada. Wa afala tadilisilu apa taktiron alatan bimin Wa injurida. bihi ila ta'ajjubin muslimani in bihi ila tafdilisi. Summa zukumin huli ta'ajubi af'alalit atibi wa taqallid ubi. Nikma wa bisa wa majara wa majruhuma.
Wa masyiwa darfa bihabba aw fajr bil bawaduna dan lima min hakasud. Wa idal maksusi ayan kana la tabdil bida bahwa idal masalah. Wa misluni ma khabada fa'ilu da wa in turid taman faqula khabada. Waj'al tabi sasa awal jalfa ulan di salah satin kan ya Wa mamusala. pada muslim bihi kafaka ilmal muqtana wal muqtafa. Wa idkarun masu subada mutada khabarus manasaya ku abada. Imam ma'izun wakil fa'ilu fi nawini imam yakul fadilu. Wa ja'u tamizin wa fa'ilin tu harfi khilafun anu muqaddisar. Wa yarfa'an min mani fasiru mumizun kan imakum ma'syaru. Muqarrinan amudafali lima karona kana ma aqbal qurama. Fi'lani gharu mutasarrifan ini wa bisarafi anismaini. Ata ajab. Bapak tu bidafin amri hadijar mustamalan wa kufi fi dakastakar. Wa fi'lu fi wa fi'lu fi hadal Bayar Fani. Baca mutamizin. wa ja'u tamizin wa fa'ilin tu. Ayo bayar taruh bang. Wa idkarun masu subada mutada khabarus manasaya ku abada. Imam ma'izun wakil fa'ilu fi nawini imam yakul fadilu. Wa fi'lu hadal wa bila yaqta ma mafulu wa waslu bil zaman. Wa yarfa'an min mani fasiru mumizun kan Baca mutamizin. Wajah mutamizin. Wa ja'u tamizin wa fa'ilin tu harfi khilafun anu muqaddisar. wa yarfa'an min mani fasiru mumizun kan imakum ma'syaru. Muqarrinan amudafali lima karona kana ma aqbal qurama. Fi'lani gharu mutasarrifan ini wa bisarafi anismaini. Ata ajab. Ya bapak tu bidafin amri hadijar mustamalan wa kufi fi dakastakar. Wa fi'lu hadal bila yaqta ma mafulu wa waslu bil zaman. Wa binudil kumlagar malikir wa takis ala dini mutir. Amas darul adim iba babas darul adim iba yang tasib babat afil jaruh bil bayajib. Wa asdid aw asyada aw sibuhuma ya lakum man di suratil adima. Wa gharu dibaksin dari asal wa gharu salikin sabila fu'ilah. Wa summa midi salah sin suri fa qabila fatin tamal dari Wa dintifa. fikiran fi'al tikman nazim man tasarruf bi hukmin khatimah. Wa afu min ma ta'tabas tapi in kana aidal hakim ala yadi. Wa tilwa afalan sibarham kama fi khalilan wa asdaq bihima. Fi afalan nikbata mata ajba au fi afil au kama sururin biba. Asfatul musafiyat bisul fa'il. Wa min idafatin litahlima ma lam yakhlufa wa bil jawazi wasima. Ya mudafan amujar tamala da surbiya ma al sumin afala. Farfabiyan subajura ma al wa duna al masuk ala matasal. Wa sabakum malu fi midana bakum mudasabiyatin wa adab. Wa amal sumfa'il mu'ata laha alal hadilati qad khudda. Wa sawwa min azmini khatiri katahiril qabil jamil tahiri. Sifatul istisna sarufa ilman bil mushbihatus mufa'ili. Abniyatul ismil fa'il maf'ulina sifatun musabbihati biya. Wa nabana klan anhu bi fa'ilina fatatin afatan kafili. Wa fi maf'ulin sulasi qaracina maf'ulin ka atimin qasab. Wa in fatah namin maka nangasar soros mamafulin kami sil muntadar. Maka kalimat awal akhir mutlaqa wa dhammi min zaidin qad Wa sabaqa. zinatul mudhari ism fa'ilin min ghairi salasi kal muasili. Wa afalun bihi qalidun wa fa'ala bi suwal fa'ili qad bina fa'al. Wa falun awla wa fa'ilun bi fa'il qadam wal jamilu wa fi'lu jamu. Wa afalan falan nawasiri wa nawsadiana wa nawajari. Wa wa qalilun fa'ul wa fa'il ghairu mu'attan fi yasu fa'il. Ka fa'ilun su isma fa'il inda min salah satunya kunika goda. Abniyatul masatir fi ghairi salah sedibitan mara wa syata fi ayatin kal khimrah. Wa fa'latun imaratin kajal sama fi'latun hayatin kajil sama. Wa ilalan li fa'al fi alwan fa'ala wa gharu ma marasa madalah. Fi alun afalatun ifan ala waja'al makisan siyan na awal. Ya hamzatin kasafal wa dum ma ya fi amsalin qataram Wa nama. ma yalil akhiru mutawaftaha ma kasratil wasani bi maftudiha. Wasta'adis adatan sama akimi kematan wa boli bandakaladi. Masa kita sikatan asma isma man tajaman tasamalah. Wa ghairi salasatin makisu masdaru ka kutisat Wa ma ata taktisu. mukhalifan mimma da fa kabuna fi qasatin warido. Fa'ulatun wa fa'alatun fa'ulaka saulal amru wa zatun sajula. Tafu'al wa li sautin wa samal sarin wa saudanin fa'ilun kasuha. Awalan idin dinain awasani lillati taudada kalufa. Alam yakun mustajiban fi ala o fa'alan patri o fu'ala. Fa'al lazim laka atala wal pikiran ka goda. Wa fa'ila lazim wa fa'al kafara fin wa kadwa na kasyalal. Fa'alun kiasu masdarin mu'adam min salah satu garot darota. Imalisum fa'il wa qad yudafu dalil lasmin muntafi malan kama mudil maqasidil wari. Fa wa kafilin sigari maf'ul fi mana wal mutaqafa banyak Wa tafi. kullu ma qurra lis min fa'ili yu'tas maf'ulin bila tafaduli. Apa cari Wajru asub tapi alladhi khafat kamu tagi jawa malam manahat. Wasibidil ikmalak tilun wa fidi wa walina suma murtadi. Amma siwa murati musta'jil fil hukmi wal surati hasuma amil. Fa istaqiqu malahu min amali wa fa'ilan qala da wa fa'ili. Fa'alun ami fa'alun am fa'ulu fi kasartan fa'ilin badil. Wa iyakun salat al fafil mudu wa gori imalu qadr tudi. Wa qad yakunu natamadu fi urif fa yasahiku amal lagi musih. Awal yastif man harfanida aw nafian aw jasifatan aw mustada. Kafil isim fa'il fil amali in kana an muti'i bi mazili. Ikmalul masdar. Majura ma ta majura man ra'i fi fa'i mahalla bahasa. Sabata cari la itu fala kamil binas bin afira fin amalah. Engkana filun ma'ana ma yahul mahalu wa ismas dan amal. Fi filil masar al fil amal mudafan am jaratan aw ma'al. Al mutawi ilayat mutakallim.
Wa alifan salim apil masuri anhu dan ini kila gua ya akasan. Patutukan mulia fihi wal wa'in maka belawain demi faksir mulia. Au yaku qabla li wajadani fati jami'u hal ya'badu fathu wa tudi. Akhiru ma'udi falil aksiri dalam yakum makalan kiramin wa qadha. Al idofah kasu yamin matiran wujida fi asnafin au bina'lin au nidah. Assalamu alaikum sifi filin malan sab afunan au dafan ajis malam yu'ab. Bisyakiyatun wa idafatin ila mithil ladzi law adaftal awala. Wa yudafu sani fa yabqal awalu ka hali idabiyat asulub. Lakin bisyarin ayakuna ma'udi masilan ma'ani kutuki. Maka jaru siwaru baladahat. Maka baru bama jaru lati au kau kama kat kana qabla hati mata qadama. Wa man yadil mutafayati khalafa anul fi'il wa fi idza ma khudifa. Wa arabuna sama idaman kira qablan wa ma min ba'di kutukira. Qablu ka qarabatu hasbu alu wa tulal jihati aidan wa alu. Wadmu binaan ghairu ma'dim tamalahu udifa nawiyan ma udima. Wa ma'a fi aqalin manukil. Atun akasun nyusukin atasil. Wa azamu itufatan latun pacar wa nasuka tuten biya anu nadar. Wa inda kun syatan aw sifa ma familakon kami bihal kalama. Atan wir ajma maksusan bil ma'rifah mausulatan ajwa bil aksi sifah. Wala tuntul mufradin mu'arafi ayat wa in karta fa adifi. Limu finis na ini mu'arafin di bila ta'arfa arukin udifakil tawakilah. Wa azamu ida idufatan ila jumalil afilan kaun ida tala. Qabla fi'il murabin aw tata arif maman fana fala yufanada. Qabli a'rif maka itu tujri wa ikhtarafina masuli fil buniyah. Ifradu itu maka ismanan ka adif tawajan wa hina janubi. Wa azamu idafatan ila jamal haisu wa itu aidin naman tawih tamal. Kawadalla bai wa tawira sya'ti wa sya'ta ila ya talilak bai. Bapak tu mayu dafat min tanah ila usman dawir haisu wa. Apa tu rasma yudaf apa tu ya apa tu rasma yudaf apa tu ya tilaf tamu Wala frada. yudafus manima bihi kahat wa anan wa awil muhiman idha warat. Wa rubama sampai sanin amatan sanin kanan hafil muhala. Wa kunu wa filosi kaifi in wa musan au jaman sabi lau tafa. Apabila bila udifa sani ka jadun dirbi rasul jani. Wasul al bidal mudafi mutafarin gusulat bisani kal jati sya'adul wajil idafatus mulaf diwatil ka mahdudun wa manawiyah. Karubara jina alim awali murawa il qalbi qalil hali. Yusabil mudhaf yaqalu wa safa antan kini kalau usalu. Lima sibadaini qasu awala aw ati tarfu billadhi tala. Wasaniyatu wa fi idalam su'ila dakala makhudah. Nanan tali iroba otan minam yumti fudu katurisina. Huruf al-jari wa qad yujar fi siwar balata harfin wa qad yurum tarida. Aku tifat rufa pacarat pada balwa wa badal wa isyadal amal. Wa zita fatar bawal kafa qatali ma wajarun lam Maka yuka. tamin apa ijata ma khalam ya amalan katulima. Wa injara fi mudin faqamin ma khuludin ma nafis tabil. Amud mamundus nani hay surafa au uliya fil kacitu mutah. Masuk minas fakadaan ma alamin asrida alaihi ma midakhala. Dika min nabiyat ta'lil qatwina wa zaidilna tu fi jumara. Wa qad tajabati wa ada kama alama di angkat suila. Ana li istilah wa mana fi an bi atasawujan ana maqafatan. Fitasain wa adi awad al-siki wa mislama wa aminaan bihadiki. Masih dapat turfi atas tapi di bawah wa qad yufayin yang Wala disafata. malil mubashir wa fi ta'tiyatin adam ma ta'lilin tu fi. Lil intihata wa lam wa ila wa bin aba yu fi man badala. Wajida fina fi masjidi ifadana turatan kamali bagin mafat. Fa'id wa fa'in wa ta'ti fil amkana fi min wa qad ta'ti li fadil asminah. Wa marwa min amiru bahwa fatan jen kataka wa nafu ata. Maksus bimit wal madwak tanah biru muntakarun wa ta'uli lai warub. Bidawiru sumudumut wa hatta wal kaf wal wurba wa ta. Mudmuduru bala muka wa tawal kafu wal bawala ala wa mata. Haka huruf al-jari wa yamin ilah hatta khala ata hasafin analah. Atam yisu. Wa aminat tamisi qatim la qawal fi ludut tasrin nasun subiko. Qatur bimin insid al-qaru tidak adat ma fa'ilan mana katim nasan tufat. Apa ta kalimat kata ta'ajub ma yas ka akrim abi bakrin apa. Wal fa'ilan manasiban ka afal mufatilan ka anta alaman sila. Mana subada maudi fa wajaba in kana mislamil al-ardi haka. Wa ba'dhi wa shibiya jurul ida atau ta kamu dukhin kita. Kasyibuna mukafi zimra wa ma nawayin asal matamra. Ismi bimana mumikuna nakra yung sabta tamizan bima karfasara. Wal halu qad idafu ma fiha amil wa qad ma idafu dikruhutin. Wajmatul halis wa ma qatima wa riwan fi wa bin abin mutmarin abihima. Wa tadwa min fatahan wa tadalawul mutari ala Wala namustata. tupat in fi mudain sapat hawad damir wa min rawi khalat. Kamu di al halit acu jumlah kaca azatan wa nahwi rikhlah. Wasaf ku halin ma bi harfi jurukat abawala amnahu faqat warad. Wasaf ku halin ma bi harfi jurukat abawala amnahu faqat warad. Pamul halil dihakat kita fi nawila tak sabil arti musida. Makhalukot jujak ma fiha amil wa ba'un wa yubatu diku hudil. Wanah Wa qad juja'u bihi wa qad juja'u Walam yunakar. walam yunakar kali bantu kali ini minta akhir ayu khusus ayabin. wanahu Wasarun. Manusia mengakarun halai kau di kafirin kabagda dan jadun tolak. Katil kala tawaka anna wa natarana usaitul mustaqbilan. Katil kala tawaka anna wa natarana usaitul mustaqbilan. Wa halukat yukzafu.
wal haluqat yudafu ma fiha amil wa budul ma yudafu tigruhu til wa jumlatul halif siwa wa jumlatul halif wa siwa ma kutiba fi wa min amrin wa nabi ma Wala benakar kalimat khalil man ta'akhir ayu khas ayabin. wa masarum nakar Wadatu awin. wa datu wa fit wa datu Wadatu awin. Wa tadwa batahan wa tadallahu al-mutahhir ta'ala na wa mustada. datu patin bi mudarin sabat hawa dami wa min wa khalat Kamu di ala halita jumlah kaca jatan nawan awiriflah. Awin mu'akid. wa in tu'akid jumlatan famud maru amilu hawa lafzi wa akharu jumlah amil halif siwa ma amil halif siwa ma kutiba wa amil halif kecil jumlah amil halif Biha qad ukida. amil halif ya qad wida fi nang tasab al adim sidah Wa khalu qad ja'a ma fi amil fatwa yudafu tikru khudil. al hal wa sunfudatun nasmuhu fi hal kafarat an labu Katil kala tawaka'an nawana tarnahu sa'itan mustaqbilan fi ajar. wa in tu'akid jumlah Wa amilun. wa amilu tumina manan fi la hurufu mu'akharna imala aja izin takdimu kam sikada wahdun mafusan dan da'a Wal khalu iyung sami filin sulifa asfatin aswajil musarrafa. bukan juz ma'ruf urifa au juz ifa la tahrifa Wala tutis hala minal mudafila ilak dan mudafu amalah. fasafahan ma biha fi jurqat abawala amna faqad arat amin kebadan namin akaman kami badin namin amudai kala ya birim nurun alim rahim sasilah Wala benakar kalimat khalil man ta'akhir ayu khas ayabin. masarum nakarun halaika fi kasar kabata dan zaitun Wal tuara halu in urif falaf dan fatakid dan kirau ma'nan kawah dakat sta'il. kabi humut dan bikada ya dan biata zaitun asa dan aika asa ayam suruh jumutu fisin wafin mukti ta'awudin bila takalufi Wa qanuhu muntakiran mustaqqa ya ribu lakin laysa mustahaqqan. ala halwa sunfudatun mufi fi hal kafar dan adhabu Al istisna. Wa ka khala wala tasabu ma wakila hasa wa hasa fa fadhuma. wa haisu jaru fahumal arkani kama huma inna soba filani atur bisabika ya kuni dari babadaman si wajiron petiarit Wastasnina siban bilai sawa khala wa fi adawa bi yakunu badala. walisiwan suan sawa ini ala asohi mali wa ilucu ila Wastasni majrunan bi ghairi murafa fi mali mustasnan bi ila nusiba. kalam yafu ilam ru'uni la ali wa hukmuha fil qasdi kumul awali lansik akhirin ngaji bibaha iti minha kamala kana tuna zaiti Wa duna tafriqin ma ataqatu bi nasal jami'ikum bi watasim. riwahid mimma fi asusni wa lisanas min siwa umli Wa in tukarar lalita kutum fama tafriqin tasra bil amrita. wa lagi ila tatakunin kala tamruhim ila fata ila ala fa ifar sajkan ila ima badu yakun kamala wila utimah Wa ghairu nas sabiqin fi nayikum fi nabi qat'ati walakin nasuritan in Ika marad. mata sarwa sifa kota wa antamin fi ibtaran mako Mastasna jalla ma ta'ala tasbab tanafin au kanaf in tuqib. maful ma'ah wa nasbu ilam yuzajil atfu yajib awi takit mar amin tusib atfu yang kendal bila wal atfu yang kendal dafin ahak nasbung tarun atadam ya Aw tamastifa min aw kapana sabi fil kaunil madal badu arab. fi imamin fi imamin fi wasyi sifa danas biha fi qawli ahad Musabutalil maful ma'afin ahwi sari wa tariqa musri'ah. maf'ul fi wa musamma darfan waqatnya nubu amakan masarut pada kafi darfan kama nuksaru Maghrib tasarruf fil ladzi lazim tarbiyatan asbihal kalim Wa ma yura darfan wa ghairu turfi fatagadu tasarrufin fil urfi. kau yang damaki sang ayat kau darfan ma fi asli ma usama Naul jati wal maqatiri wa masuk minal fil kamar mamir rama. maf'ul wakin qabilun jakawa mayak baluhul makanu ila muhammad fasifu fil waqi fi haroka wa ila fani muqaddara Antarfu waktun aw makan domina fi bitiradin kaum asmuna. al maf'ula la aku tuh cipna in jai wal tawal jumar adai Wa qala ayya safal mujaratul laksmi masuk ila wasatu. Fadrul hubir harfi wa laysa tani ma asyuratin kalau junun nakoni bahwa bima yamal fi mutahid waqtan wa fa'ilan an sa'atu fakir Yung sabu mafulan naul masaru min ad. Yung sabu mafulan naul masaru in abana ta'ilan kasujuklan wadin. al maf'ul mutlaq kata kalau tasbih ba di jumlah kali bukan buka ada di udlah Lahu alai alful urfa kasani kabli anta hakon silfa. famin umayadunahum akida li nafsiya au ghairihi au li nafsiya au ghairihi fal mutada kadam karan wa tuasir warat naifah lin ismi anis sanad Wa mali tafsirin ka imaman na amilu yutabu khaisu anna. fuhat ma'atin badalan fi'li kanda milkan bulan Hatu amil ma'akitin tanah fi siwa ulitalil mitasa. amal tawfidin fawaid abada wa saniwad maguru afrika bukan yang dua anu alil tel katita qala siti wa fahil tata Takitan ona anyu pinu ajat kasitu serotani seridi rosi. imam min fi wasyi bisa bak danas bi la fi qawli ahad Al mastarus bi maswa zaman min matul alaf ka amin bi amin. at tanazu fil amal nahu aduna wa iduna ni akha zaidun wa amr akhwaina fi raha akhirnya yakun dan min kabar juga imar tabrik masiro Falkhatul jam iyakun ghairu khabar wa akhiranu iyakun huwal wala khabar. taji ma awal qad umila bi marin li ghairi fi umila Bahar fafatatan atis ilam yadir kahar fi masika jawabin akhusi. wa amil muhalifi dhamiri matanaza'ah wa tazimatu zima rasanya ulang dak basar waqtar aksan gurum dak asrah In amin lan niktado ya fi amal qabl fa'il lakidi minuma amal. ta'dil fi'li wal zumuhu wa idza kunna sibha in ila wa qad yakunu hadfuhu multazima Bahar fafatatan atis ilam yadir kahar fi masika jawabin akhusi.
wa yalzamu aslali maujibin ara wa tarkuta ka aslahat man qadura. Wal asu sabku fa'il malan kaman min alfisun manzarakum nasjal yaman. Akan nafi ana wa anya itu ma amila seka ajib tu Wa ayatu. adila jumtuhai bicari wa ibli fanas pilih menjari. Aw aradan aw tawa al mu'atal li wahidatin kama tawfa mutadda. Kadaf ala lawan bedoi ka asasa maqadan fatan aw danasa. Lazimin boleh ada waktu nuzum apa yang cacai kanahim. Wasibi ma pulau ilang yanub anfa ilin din nahu tatabatul kutub. Alamatul filmat kan tasil awal masarin bi nahu amil. Al istighal amil anil ma'mul. Qaul qatun hasilatin bitabi'i qaul qatun binafsil ismil waqi'i. Wasawi fizal babi waswan ya amal bil kiri ilam yakumani un asal. Kawasan masulin harbi cari awi idafatin kawasan hajari. Warafu fi gari lati marajah fama ubi kama wadak malam nyupah. Wa intal maktu fi'lan fa fi anis mukatifan mukhayyara. Apa ta'atifin bila fasil ala ma'mul fil mustaqilin awala. Waktira nasbun qabla filin citola fa ba'da wa ba'da ma ilahu fil gola. Kada idal fil talam nyarid maka belum ma'amlan lima batu wujud. Wa intala sabikum ma bil hidayah tasufar atazimu abadan. Anas bahab intal sabikum ma tasubbil pilih ka ini mahasbah. Sabiqan sabiqu fil mutmara hatman muwafiqan lima qad Iman sabikin filan sagol anhu binasbi lahi awil mahal. Anna ibu anil fa'ili wa masih wana ibi bimalika firafina sulah wa haqqaqa. Fi babitu nawa arah menusar wala arah mana idal konstituar. Fafiti fakai kujaitu bisani tapi kasafi mati basu. wala yanabu batun wujud khilaf li maflun bi wa qadarit Wa qabil min dafin aw masdari aw harfi jarin jini abatin hari. Amali fa aliman ainung talif fi tarawang kota wasif dinyan jali. Wa imbisyakin kifala sunyutan lap amaliba aqatul lina fi ham. Sirashun fasulasin aidan wa muncakafu wa afahmi. salisan bil hamdul waslikal awalis alawul astukhli Wasaniya taliyatan mutawa'ah kal awalud alhu bila munadaah. Ajalumin mundariin fadihaka yang tahil makhlif fi wintaha. Fa awalan fil wat al tasil bil akhiri simudin kawusil. Yani kumaful bi an fa'ili fi malahu kanila khairuna ili. al fa'il wa sya'anahu khafarabahu umar wa syatanahu zanana ruhu sajar Bama bi ila obina man hasra akhir wa qad yasbiqu ingkos duha. Akhir maful amin nafsan musir au udmira fa'ilu garam hasir. Wa qad ja'u bi khilafil asli wa qad jadi mafulu qabla fi'il. Wal asu fil fa'ili ayat silawas wal asu fil maf'uli ayat wal hadfu silawas. fi liman wal hadfu fi liman fata tatasani li anaka tanjil bil bihi Wa ta'u majamin siwa salimi min wadakarin kal ta'imahi dalabin. Wal hadfu qad yati bil lafasin nama damidil masasi fi sirrin waqa. Wa khatu fasin bi ilah fadila kama zaka ilah fatatmil ala. Maqati bil fasatar kata ibn nahi atal qadiyah bin wa inna dawabiti. ma tarjamu fil mutmari mutasilin amu fi min tatakhiri Wa ta'u ta'nisin talimati idza kana li unsaka habatin adha. Wa yarfa'ul fa'ila fil udmira kama si zaitun bi jawabi mangkoro. Wa qad yuqalu sa'ida wa sa'idu wal fi'lu lidhairi ba'du musnadun. Wajarudul fi'ila ida ma ustalisun wa jan kafa syuhada. wa fata fil fa'il fa inda rafa wa fa'ila damirun istatar Al fa'ilu ladzi kamar fu'ata zaidun munirun wa jahun marfatah. A'lama wa arah. Maka arah sabikin apa akbar hadas amma kada ka khabaru. Wa sani minu maka sanis neka safawa bi fi kulli humidu Wa disa. in ta'atta ya li wahid bilahan falisnani bihi tawassala. wa malima fulai alim tu mutlaq lisani wa salisi adan haqiqa Qala salah satu awali ma'adu idza sara arwa alama. Dan wa akhwatuha wa ajral qalu kadanim laku inda sulamin hukul dan musfiko. Bi ghairi dafin aw katufin aw amal wa im bi difatu fa sata yatamal. Tamis al taqulu imali musafahan bihi wala mufasir. wala tutis bila bila dalil sukata mafulaini amafuli Wali ra'aru yang mali alimat aliba maflan min qabintama. Li ilmi irfani madani tuhamat atiyatan wahidin mutazamah. Wa in wala law tidak aw qasam kata wal istifamu law tatam. Di muhimi juga amat tapat tamal lazimi ta'liq kepercayaan wa Allah. tawizul liga ala fil tawan wi damir sani ala mabtita Wa ta'ala mali ghairi madimin syuh majal kula malahu zukin. Wa khusabi ta'liq wa liqa imam min qabli habal amat harkat uzimah. Wa afta alam kali teka syara itu biya simtan ma khabaru. Karena hasib dua za'am ma'ata taraja alat katakot. binti bi fil qalb li tis kita ani ra'a khala halam tu wajada Lalatin nafsi jinsi. Wasawi fizal babi wasfan. Wasawi fizal babi iskotul wabar izal murad di masukutihi dohar. Wa atila hamzati sifahami mata sahih kutuna isfahami. Wal atu ilam tatakara laku malau bi malina di kucing tama. Bahwa nama yali wa gharu fil lataf masif awir faksi. wa mufradan atan lima bni li fakta awin sipan awir fata dili Warafama tu bilakin abibal. Membadiman sumin mil jama'i suhan. Orang bin muradafatian kalah wala qad wasan ala. Fasibiya mudafan amudori awa fa tadakal khabarat qurafi'a. Amara inas adalah fina kira mufradatan saat ka mukarrara. inna wa akhwatuha khufifat ka ana aidan fanwi mansuba wa safitan aidan ruwi Al asana fasala biqaut ana fi autan fisin aula wa qalil muzikullah. Wa ayakan filan malam yakun du alam yakun tasirhum tani'ah. Fa indu khafaf anafas wastakan wa khabarat ang jumlatan dibadian. Wal fi'lu ila yakuna sukhan falatul fihi walikan bi indi wa musalla. masluina an fatamana takun aratuhu mutamita Wa khufifat inna faqala amalu wa tulzamu lama izamatu malu. Wal hikat fi inna lakina wa an bidin nilai tawala ala wakaan.
Faji'tu rabbuka matuan ala musubiin abada anta tahmila. واسمع بالحروف مثل إمهلا وقد بقى العمل وتصب الواسطة مامول الخبر الفصل واسمن حل قبل الخبر وقد يليها ما قد كأن جل قد سمع لازم مسويزة ولا يعزل ما قد فيها ولا من الله علم كرديا Wa pada tilka sitas kabul khabar lalu tidak innahu inilah wazar. أتني فالجزاء ولا يترد بين بخير قال إني أحمد Bata idza fujaat al-qasami la lama batu bi wajani lumi وقصر من بدء أفل أولي قبل من كعلم له لا زرته أو حكيت ولقول حالات أو حالات مالات alim kazurtu wa ini amal Faksir bil ibtida wa fi fatisila wa khaitu inna liya min al-umila. wa hamza inna talisati mastari masada fi sisi wa takaksi wa ra'ida tariya fa ila filati kalata fiha aw huna gharul ka fati inna zaidun alimun bi an kufun walakin abli wujud ini inna ana la kenala al ana semuanya kana min amal Afalul muqarraba wal wal kasra ajis fi sini min nawi aswa wanti kafati zukin. Wacaritan asai fa min rabbiha itu untuk laku dikira bata asala lo ka usakat darit binan fa ya ala jaritan fikir wastamal mudhari'an ya usaka wa qadalu ghairu wajida musika ka ansa asai ko ya dapat tafik ada ja'altu akhatu alik Pamislu kata fil asaki karo babadaku amali syuru iwajaba. Lalu kami telah harapat wa bata usakan tifa an nazura wa ka asara walakin su'ila khabaru wa hakam bi mutasila wa kaunu biduna amada asana najum wa qadal amru fi kisah kana kata wa asala kana dar mudhari ini hadarin khabar Rasun fima wa walata wa innal musabjadi bilaisa. Wa malina tabi siwa khilan amal wa khatuti rafifa sawal asukol. Finna kiratu umilat sekali salah wa qatalila tama indal amala apa tama wa laysa cara fil khabar wa batalla wa rafika nafi ujar waruf amat bin bilakin afibal bimba di mansubin bimal zamai suhal asab ko harwa jadan au darfin kama bi antamanin ajazal ulama Ikmalan laisa umilat batuna in ma afakon nafi batar dibin sukin. kana wa akhwatuha kami mudhari ini kana menjadi tudafun wa wahad maduzim apa ta anta widu ma an harf kami misli ama anta para fakari wa yuhdifuna wa yakuna khabar wa bada'in walau kasiran jastahar faqad jadukan fi hasan kama kana asaha liman laqadama Awat warasani sa'in mi'in wa qa'muhi mustabana anam tana. walayalil amilan amul habari illa idza darban ata aw wajar wa harfu ma yulam mujazun kama ta khulusaitun badaman idakuma wa man usakin khabarin nasasufi wa dukama min mabira fi nakafi kada kasab khabari man nafiya fa ci fiha maslatan natiyah Wa fi jami' iya tawassal khabar ajis wa kullu sabu tadama khadar. wa ghayra ma di mitla qad amila in kana ghayra man ma di min mustamila kana musnata lidhi alam bimtita ala zima satrika malam cita Fati awan fakau hasil arba'ah lisibin nafin awli nafin mutba'ah kakana adalah bata'at ha asbah amsawal soro laisa bariha Tarfa'u kan al mubtadas mal khabar tasibu kakana sayyidan umar. kita wa ahbaru kisnani abda aksaraan wahidan kaum syaratun su'aro waqad yusuru alam bimtita Qadar bil abtam wa syi'atam tabinal haqqa manutam bil hikam wa qabla ahlin la yakunu khabaru anil ladhi khabaru qad dimira abad dawamin ayanan amma makan mislikul soni'in wa masona Wa badalala waliban khatul khabar khatun nafi nasinya min dasakon. api jabika fajadun kultani fajadun nisdunya anhu ithwari harfu ma yulam mujazun kama ta khulusaitun badaman idakuma khabaru masyuru qad mabana kamalana ila tibau ahmada kata idaya sajibu tasiru kainaman alam dahu nasiro Kata ida ada ala yang bermara bima bi anu mubina wa yufaru. nahu ini jalan wali watar mutazamun fi taqaddumul khabar au kana musnata lidhi alam bimtita ala zima satrika malam cita kata idza mafilu kana khabaru aku sudah semalu manasura famna'u hina yastabil juz'ani furwan ati may bayani Wal asu fil akhiri wal asu fil akhiri wal asu fil akhiri wal muakhara. Wal asufil akhbari antu akhara. Wal asu fil akhiri antu akhara wa jauh taksima ila darara. warapatan fil khairu khair ma'amal birin yazid man kasmalam yuqal wa hal fatam fikum fa makhilul ana wa rajulun minal kirami undana wala yazul ibtida bin nakira malam tafid ka'in yazid namira wala yakun isman zaman khabara antu satin fa ifid fahwira Wa akhbaru bidur bin afikin wijarnawi nama naka idan wa awistakor. akhrizana belakon haid ta'ala man sama nabla muhassala al mufradul jami tufarigun wa in ustaqa fa huwa dudum bil mustaqil wa in takun iyahu manan tafabakan kilahi hasbi wa kafa hamuratan yati wa yati jumlah biatan man la sikatlah Wa khabaru jismul timul faida kallahu baran wal ayati sayyida. warfa umdatan fi bitakata karfu khabarin umdata wa salim mubtadan wa dan wasu khabar infis wal ifradi bukan istaqal Waqis wakas tihaminin fi waqad yasunu faizun urusat wa awalam dataan wasani fa'ilan nabi asarin dani Mubtada'un zaitun wa adirun khabar in kunta zaitun adirun manitadar. al mu'arraf bi atati ta'rif wa hal fa'al di indunat ta'u tatif au jiba fi wari makatan hadith wa qad yasuru alam bighalaba mudafu amma su'al kal qabah kal fadli wal harisi wan mani fa zikru zawat fusyani abada alami alaihi ta'ala mimma kan anhu nukilah Wali tirorin kabanatil ofari kata wati tunasaya kaisusari. faqad uzatu laziman kallati walana waladun samalati al harbu ta'rifan awal mufaqat fanamatul araf takul fi namat al mausul kadala jura bima mausul jar ka umur bila di maratu fa wabar kata hatu ma biwasin ku video ka anta qadin ba'da amrin qada Fi ayatin mutasilin ini tasabbi filikon
kawan yang maril batu arok. Insalu hal bagi lilas mimpi fal hatfi indahum kasir min dalil. Yustatal wa illam yustatal falad nasrun wa abin tasal. Wabadu a'aqba mutlaqan wa fidratu ayyakaru ayyuktafi. Ayin kama ma'rifah man tuh fasodri wasiyada mirin hadaf. Wasifatun sore kacang silatu al-wakon wa bimura bil afalikol. Wa jumlatun asyibu halal wa silbihi kaman indila dibnu kufil. Fakul yalzamu ba'dahu sila ala dhamir la'ikan mustamilah. Wa kullu yalzamu ba'dahu sila ala dhamir la'ikan mustamilah. Wa mislu ba'da mada ba'da masih fahmi aman jalan tulqa fi kalami. Maka hati ada nanti dama di alati ada dawatu. Waman wa al tusami batu kirwa kadatu ida toyi insuir. Bila wala ila tuqa jami awala ikal ladina nazal maqa'a. Can uladi ulaladina mutlaqo wa ba'dahu bil wiraf Wa anataqa. anna min jani watani syurida ayat wa tawidu min jakal basyida. Alma tali awil ama malun indosat wala malama. Mausul asma'il najil unsanati wal idal mutun ya ladus biti. Ismi isyarah fil buti au bitamahu awanna au biwana likantikon awunna. Fabihuna al-huna asyir ila tanil makani wa bihi kafasilah. Bil kafi harfaduna lamin ama awalama walamu ingkudam ta'am tani Akhi ula asirum cel mutlaq wa matu Allah wala talpun diniko. Wa tani tanil musanal murtafi wa bisi wa tani tati kurtuti. Bitalim frat yang mudahkan asyir bili fadidi ta'ala untak kasir. Al-alam wa mislu baratun wa barakata fajaru alam lil fajarah. Min daka ummu iriyatin la akhrabi wa qad su'alatin salabi. Wabadu libadil asani alam ka alamin asqasila dan wa am. Wa sya'afil alamidul idofa ka ati syamsin wa abi guhafa. Wa jumlatun wa ma bimasin bukibata indul wa in kama urika. Amin lumang kulun kafad inu asyad wa terjalu kasu atau utad. Wa iya pun namu fradaini fa'atif hatsman wa il atsbih ladhi radif. Fasman atawa kunyata wa kafa wa akhiran da insa wa saifah. Wa qararin wa adrin wa laiki wa sadqamin wa yalatin wa masyikin. Sunni ayyan musamlaka alamu ka Ja'farin wa hirniqa. An-nakiratu wal ma'rifatu wa khilatun nilatun nikala wa fiqatun wa qatin hatu adan qad yafi. Fil baqiyati wa dirarun afafa mini wa anibadu man basalafa. Walaitani fasa walaitan dara wa famala alakis fala kiswakan mukhayyara. Wa qabla yanasima alfi lilu jinuna wa yaqatin wa sikot nudim. Afiti hadir tadlina zamfas la waqat yubihu wa fi wasla. Wa qatimil akhas fi tisali wa qatima ma'sata fi fisali. Kadaka hitani wa tisala akhtaru garu taro infisala. Hasil awisil hasal ni wa asbahu fi kuntu ukul nama. Hafi tiyarin layaci ilmu fasil ida ta'ata ayati ilmu Wa tasil. kunti satun fi fisenju ila ayya wa tafri ulai samufila. Wa durtifan wa fisalun anahu anta wal fur'ula tastafihu. Wa min damir rafi ma yasafiru kafal wafiqna tabid syuru. Wa min damir rafi ma yasatiru kafal wafiqna tabid itashuru. Walifun walawan wa nunima wa ghairi kakama walama. Lirofi wa nasiba carina shola karibina fa'ina lil namina. Akul min law bina jibrati majura kalati Wal manusia. ya'i wal kafi bil ibn akramak wal ya'i wala min salim imam alak. Wajidi soalin min malam mutada wala yali ilah khairan abada. Kamali di ghaibatin aku duri ka anta fa sami bidamiri. Wa ghairu ma'rifatun kaumati wa indawab ni wal gulami waladi. Kira tangku bela amakhir awakil maki amak kudukiro. Al mu'rabu wa mabni. Wa rafa fihi man wa dijazi masalah sauna taklifu malazima. Fa'alifan min fihi ghairi zazmi wa abdi tasbah makayat biarni. Wa ayufilin akhiran wa ayufilin akhiran Fa'alifan min fihi ghairi zazmi wa abdi tasbah makayat biarni. akhirul filik Fal wa wa ayufilin akhiran pada alif lagi Ibu alif wa akhiral fi'li minhu alif akhir satu lakin wa kasal alif. Wa ghairu ma'rifatun kaumati wa indawab ni wal gulami waladi. Fal awal ibu fal awal Ini Wa saniman kusun wa nasbu wa rafu yan maka ta'idun yujar. fal awal irabu fi kutira jami'i wa walid qad kusira. Wa sami mutala min al asma'i ma kal mustafa al murtaqi ma karima. Wa hadfu wal zazmi wa nasib sima kalam takunin litarmi mudlama. Waj'alina ya fa'alanin narfan wa tatina wa tas'aluna. Wa jurra fil fatati malayan surif melayutuf ayakwa bada al rotif. Kada ulat walad min kujuri ka adriatin fi da'in kupil. Wa ma bita wa alif qad juma yuksar fil jari wa fi nasbi ma'a. Wa nunu matuni ya wa mulhaqibi bi aksida kasamulu fandabi. Manu naman suing ma fil tahaqqa tafaqala man bikasrin natok. Wa fabu wa mislahin qad jarit kalkabuwa wa indak kamin Wa nyatarit. huwa alamuna iliyuna wa arduna syada wasinuna. Tasbidaini wa bi yusruna wa babin alka wal aluna. Warfa biwawin wa biwaj warwan sibi salim ajami amir mabud dibi. Warfa biwawin wa biwaj warwan sibi salim ajami amir mabud dibi. Batal kuliah fi jami'il alif jarana nasim bada fan qad ulif. Kilta kada kasan diwas tatani kap en yop tenliyat ciriani. Bil arif fa ibtana wa kila ida bi marim muda fanusila. Wa syaratul irab ayyadafna lalila kaca akhu api kada Fa fi tila. abin wa tariyai yang dulu qasuha min naqshihina ashharu. Akun namun kada kawana wa naqsabir akhir wa nasbu akhira asanu. Mita kadu isupatan abana wal famu haitun niwinu Maka bilubana. bila masfana fi ari wa cerpia ini min asma asif. Wa jimitas kidan wa guru mati krianu punahu ca akhu panin amir. Warfa biwawin mansiban fatan wajur kasun kaji kullahi abdahu yasur.
Hal ismu qad susra bijarin kama khususra bi ayan jazimah. Warafawan naswas alan iro balisin wafil innahu lan Wa ahaba. min hudhifatin wa dhuka simatan kainaan sehat suwai sakinuka. Wa kullu harfin mustahikun bala wal asu fi awli aw sakana. Minuni tauhidin mubasyirin wa minuni inasikaya runa manfutin. Wa fil amrin amudin bunya wa arabun dari an arya. Wa murabul asma'i makasari mamisa bayil khafika atin masuma. Bahkan ya badan anhi ibla ta'asal makaftikor isilah. Kasyaf ilwat fi ismatikana wal makna wa fi mata wa fi guna. Wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li syabahin minal hurufi mudni. Al kalam wa ma yata'allafu minhu wala. Al amru ilam yakul linuni mahal fihi wa sunnahu sahwa hayhal. Wa madiyal afali fit tamis masim finun filal amri in amfuin. Yawmal harfuka ala kalam fi'il mudhari yalian kayasyan. Kita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni akbilana fi'lun yanjali. Jari wa tanwin wa nidawa ala musnadin ismi tamjim haswa. Wahidu kalimatun wa qulu amma kalimatan biha kalam keti'a. Kalamun la tunufitun kasaking wasuna filun sama kalim kalim. Wallahu yaqdi bi ibadin wa firali wa lahu idaratat al-akhirah. Wa usabiha idun tafdilam sajidun sanaya jamila. Wa tadiru dan bikiru susti fa'ikatan nafiyatan binti. Wa ribul arsal gatin berjaji wa tabsudul balabi wa dirjaji. Wa sa'ini Allah fi afiyah wa usdina wa bihamiyah. Musabiyan alahan mustafa wa mustafa nazarfa. Wa lam amadun mabun ma'iyah beramadan khairan khaliki. Ya.